Уӕ хорз нӕ знӕгты телекӕсджытӕ, базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕ нӕ абон эфиры. Республикӕйы дарддӕр ӕмбырд цӕуы Украинӕйы сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг ӕфсӕддонтӕн хӕрзаудӕн ӕххуыс. Сывӕллӕтты хъахъхъӕныны дунеон боны паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд сывӕллӕтты чиныг «Диссӕгтӕ дунейы» презентаци. Хуссар Ирыстонаг спортсментӕ 12 майданы рамбылдтой грэпплингӕй Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионаты. Хуссар Ирыстон Уӕрӕсейы скондмӕ бацӕуыны фӕдыл референдум ауадзыны тыххӕй барамынды архайд ӕруромыны фӕнд президент Гаглойты Аланы рахӕсгӕ фӕндон Мӕскуыйы схуыдтой раст ӕмӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн ӕмцӕдисы домӕнтӕн дзуапдӕттӕг. Уӕрӕсейы фарс цӕттӕ у хуссарирыстойнаг партнертимӕ интеграцийы фӕдыл консультацитӕ ауадзынмӕ, уый фӕдыл фехъусын кодтой Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды банысан кӕнын, Мӕскуыйы стыр кад кӕй кӕнынц ӕфсымӕрон хуссарирыстойнаг адӕм сӕ хъысмӕт Уӕрӕсеимӕ баиу кӕнынмӕ кӕй тырнынц, уыцы хъуыддагӕн, банысан кодта Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады минӕвар Мария Захарова. Референдумы фӕдыл дзургӕ та банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, ахӕм фарст домы лӕмбынӕг анализ. Централон ӕвзарӕн къамис фехъусын кодта референдум ауадзыны фӕдыл куыст ӕруромыны тыххӕй республикӕйы президенты рахӕсгӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ референдум ауадзыны фӕдыл барамынды архайд урӕд кӕй ӕрцыд. Президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ референдум ауадзыны фӕдыл барамынды архайд урӕд ӕрцыд Уӕрӕсейы фарсимӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг консультацитӕ ауадзыны онг. Уый фӕстиуӕгӕн 35 майы уагъд цы ӕмбырд ӕрцыд, уый хатдзӕгтӕм гӕсгӕ Централон ӕвзарӕн къамис дӕр ӕрурӕдта йӕ куыст. Транскамы фӕндаг ӕхгӕд уыдзӕн ӕртыккӕгӕм июнӕй фӕстӕмӕ фӕндаджы хуссар хайыл дуртӕ ӕмӕ сыджыт кӕй хафдзысты ӕмӕ фӕндаг кӕй сыгъдӕг кӕндзысты, уый фӕстиуӕгӕн. Уый фӕдыл фехъусын кодта Уӕлвӕткон уавӕрты министры хӕстӕ хӕстгӕнӕг Цоциты Азӕмӕт. Фӕндаг ӕхгӕд уыдзӕн райсомы 11 сахатӕй сӕрмагонд уынаффӕ рахӕссыны онг. Ведомство сиды республикӕйы цӕрджытӕм, цӕмӕй развӕлгъау ахъуыды кӕной сӕ балцы фӕдыл. Абон йе нусон бынатмӕ афӕндараст кодтой хъайтар Цхуырбаты Роланды. Уый фӕмард Украинӕйы сӕрмагонд хӕстон операцийы рӕстӕджы. Роландӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрбацыдысты республикӕйы къухдариуӕгад, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ ӕмӕ йе ввахс адӕм. Хуссар Ирыстоны та фӕстаг хӕрзбон загътой ноджыдӕр ма иу хъайтарӕн, кӕцы фӕмард Украинӕйы сӕрмагонд хӕстон операцийы рӕстӕджы. Сӕдӕгай адӕймӕгтӕ абон ӕрӕмбырд сты Дзауы районы Сачърейы хъӕуы, цӕмӕй йӕ фӕстаг фӕндагыл афӕндараст кӕной Цхуырбаты Роланды. Уый хӕстмӕ ацыд бархионӕй, цӕмӕй бахъахъхъӕна сывӕллӕтты, сылгоймӕгты, ацӕргӕ адӕймӕгты. Роланд уыд бӕрнон адӕймаг, йӕ зӕрдӕ рысти адӕмыл, йӕ райгуырӕн бӕстӕйыл. Тынг ныфс нын уыдис. Дыууӕ дӕр олыхатт дӕр размӕ сӕхи тырныдтой. Сӕ Ирыстон нӕ худинаг кодтой. Донбассмӕ Роланд ацыд бархионӕй, ӕхсайдта йӕм йӕ бинонты зӕрдӕ. Уыдон сӕхицӕн ныфс сӕвӕрдтой, Роланд сӕрӕгасӕй кӕй рыздӕхдзӕн, фӕлӕ сӕ ныфс фӕмӕнг. Хъайтарӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрбацыдысты Роланды ӕввахс адӕм, йе мгӕрттӕ, йӕ хӕстон ӕмбӕлттӕ, йе мхъӕуккӕгтӕ, республикӕйы къухдариуӕгад, президент Гаглойты Алан. Нӕ иумиаг знӕгты ныхмӕ тох кӕнынч. Абон ӕвсы тохы ам куы нӕ фӕуӕлахиз уӕм, уӕд нӕ хъуыддаг уыди мӕгуырау дӕр. Ӕрсӕуджысты мӕнӕ мырхӕдджӕуджысты ардӕм. Мӕнӕн дӕр зын у, фӕлӕ зындӕргӕнӕн нӕй. Осы саударӕг мадӕн йӕ хъӕбулы ничиуал раздӕхти. Осы ӕфсымӕртӕн се фсымӕры ничиуал раудгас кӕнти. Фӕлӕ уым тас изӕр лӕууы, уыдон дӕр. Фӕлӕ сорт-сорт ӕндӕргӕнӕн нын нӕй. Хъуамӕ уӕлахиздзинадмӕ бахӕццӕ Ми афтӕ саразӕм, цӕмӕй ацы хъӕбултӕн, ацы Ирыстоны хъайтартӕн сӕ уд кӕй радтой, ӕви дзӕгъӕлы ма фӕуой. Йӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй Цхуырбаты Роланд йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕг майданӕй. Хицауады рдыгӕй нӕ хъусдардӕй кӕй нӕ баззайдысты ацы рыст бинонтӕ, ӕвӕццӕгӕн, алчидӕр ӕмбары. Роландӕн хорзӕх Ӕрфыстон Хуссар Ирыстоны адӕмы номӕй. Бӕргӕ нӕ разы куы лӕууид мӕнӕй, лӕугӕйӕ риуыл куы бакӕниккам, фӕлӕ. Роланд йӕ цард рауӕлдай кодта нӕ бӕстӕйы сӕрвӕлтау. Абон сӕрды райдианы фыццаг бон уый афӕндараст кодтой йӕ фӕстаг фӕндагыл. Махӕй алкӕй хӕс дӕр у хъайтартӕн кад кӕнын ӕмӕ фидӕны фӕлтӕрты рухс сомбоны тыххӕй йӕ цард чи рауӕлдай кодта, уыдон рухс ном ма рох кӕнын. Мӕнӕ ацы лӕппутӕ чи сты, уыдон цы лӕгдзинад равдыстой, ахӕм лӕппутӕ куы нӕ уа, уӕд ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ райсом бон у сӕфт. Адон сӕхи куыд равдыстой, мӕ уым куыд ӕвдыстой, мӕ сӕм цы лӕгдзинад ис, сӕ хицауад дӕр, сӕ командиртӕ дӕр куыд дзурынц, уыдон сты стыр диссаг. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ахӕм лӕппутӕ куы нӕ уаид, уӕд ӕвӕццӕгӕн ахӕм уӕлахиз дӕр нӕ кӕниккой. Ирон адӕм ӕвдисынц тынг лӕгдзинад уым. Мах стӕм хохы фаллаг фарсӕй. Йӕхӕдӕг нӕ хицау Меняйло ис уым. Мӕ загъта, уым сын арфӕ ракӕн, зӕгъгӕ. Мӕ уын арфӕ кӕнын йӕ номӕй. Стыр бузныг уын, ахӕм кӕстӕр кӕй схъомыл кодтат. Уыцы кӕстӕр сымах хсӕн куы нӕ хъомыл кодтаид, мӕ сымахӕй куы нӕ истаид ахӕм ӕгъдау, уӕд ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ахӕм ӕгъдау дӕр нӕ разындаид. Абон йӕ ӕнусон бынатыл сӕмбӕлын кодтой сӕ хъӕбулы, се фсымӕры, сӕ фыды. Роландыл цыдӕр мӕстдӕр 36 азы, баззад ын ӕртӕ хъӕбулы. Коцты Зӕринӕ, Чехойты Альдина, информацион рауагъд «Абон». Радон хӕрзаудӕн ӕххуыс та ӕрвыст ӕрцыд Украинӕйы сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг ӕфсӕддонтӕн. Ахӕм хӕрзаудӕн ӕххуыс дарддӕр дӕр ӕмбырдгонд цӕудзӕн ӕмӕ та уый дӕр арвитдзысты хуссарирыстойнаг ӕмӕ уӕрӕсейаг ӕфсӕддонтӕн. Радон хатт та хӕрзаудӕн ӕххуыс Хуссар Ирыстонӕй ӕрвыст ӕрцыд Украинӕйы сӕрмагонд хӕстон операцийы уӕрӕсейаг ӕмӕ хуссарирыстойнаг ӕфсӕддонтӕй хайад чи исы, уыдонӕн. Нӕ адӕм хорз ӕмбарынц, мах дӕр 2008 азы хӕсты рӕстӕджы цы уавӕры уыдыстӕм ӕмӕ нӕм се ххуысы къух кӕй фӕдардтой Уӕрӕсе ӕмӕ ӕндӕр хӕларадон бӕстӕты цӕрӕг адӕмтӕ. Хӕрзаудӕн ӕххуысы организатор Куымӕридтаты Линда банысан кодта, зӕгъгӕ, адӕмӕн сӕ бон куыд у, афтӕ ӕххуыс кӕнынц. Хӕрзаудӕн ӕххуыс Украинӕмӕ ласынц ныр ӕртыккаг хатт. Стыр бузныг адӕмӕн, школатӕ ӕрбацыдысты, первая школа, девятая школа, вторая школа, предпринимательтӕ уыдис, Знауыры магазинӕй дӕр ӕрластой, горӕты магазинтӕй дӕр. Мӕ стыр бузныг алкӕмӕн дӕр. Тынг ӕхсызгон у, ахӕм адӕм нӕм кӕй ис, ӕмӕ зындзинады, кӕй зӕгъын байдауынц, мах дӕр хъуамӕ балӕууӕм сӕ фарсмӕ ӕмӕ сын баххуыс кӕнӕм, фӕкӕсӕм сӕм. ЦИК-ы кусджытӕ дӕр ӕрбахастой, спортскъола дӕр ӕрбахастой финансон ӕххуыс ӕмӕ, дам, цӕуӕхӕдӕг балхӕнут, шыдам мадам чи нӕ фаг кӕны. Мӕ чи балхӕдтам военный майкӕтӕ, мӕ хостӕ. Уырыссаг ӕфсӕддонтӕ дӕр баххуыс кодтой, тынг бирӕ ӕрбахастой, детский коляска дӕр, велосипедтӕ дӕр. Организатортӕн фыццаг рады ӕрӕмбырд кӕнын бантыст хӕлцадон продукттӕ, нуазыны ӕмӕ суарыдӕттӕ, медикаменттӕ, алыхуызон консервтӕ, адджинӕгтӕ, дзаумӕттӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы директор Ольга Михайлиди дӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, ныртӕккӕ не ххуыс у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Я благодарна нашим детям и родителям, и учителям, что у нас это получается уже третий раз. Мы целенаправленно Тимуру Казиеву, и на коробках потому и написано Тимуру и его команде, потому что мы спрашиваем, что конкретно нужно тем людям, потому что они многие, очень часто они просят лекарства, детям мы одежду тоже собрали, купили, магазины нам помогли. Естественно, питание от детского до, конечно, с учетом, что там пожилых людей очень много. И мы потому помощь идет со всех сторон, а мы адресуем ее именно Тимуру, потому что знаем, что хоть кому-то адресно она дойдет тем, которые точно сказали, что какая помощь именно им нужна. Организатортӕ ма банысан кодтой, зӕгъгӕ, хӕрзаудӕн ӕххуыс куыд ӕмбырд цӕуа, афтӕ ӕрвитдзысты Украинӕмӕ нӕ хӕстон лӕппутӕн. Оттаты Алена, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Санитарон эпидемиологон уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ Цхинвалы администрацийы хӕрзарӕзтады управленийы кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой горӕты цады бынат алыхуызон быронӕй сыгъдӕг кӕнынмӕ. Куыстмӕ цӕуы цады алыварс территори хӕрзарӕзт кӕныны фӕдыл дӕр. Ӕппӕт куыстытӕ бакӕныны фӕстӕ та ногӕй байдзаг кӕндзысты донӕй. Администрация города Цхинвал организовала работы по благоустройству городского озера. Эти работы включают в себя расчистку дна озера от ила, грязи, примесей. в том числе расчистку территорий по целому периметру озера, то есть скашивание травы, санитарная обрубка деревьев, благоустройство прилегающей территории. В течение недели планируем завершить все работы, чтобы уже сезон, летний сезон, то есть сезон купания был открыт, и в нем было можно купаться нормально. Президент Гаглойты Алан республикӕйы сывӕллӕттӕн раарфӕ кодта сывӕллӕтты хъахъхъӕныны ӕхсӕн адӕмон боны цытӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй абоны бӕрӕгбон хистӕрты зӕрдылдӕуын кӕны, нӕ сывӕллӕтты фидӕны фӕдыл бӕрндзинадӕй бӕрндзинад кӕй хӕссӕм, уый. Сывӕллӕттӕн та загъта фидар ӕнӕниздзинад, хъӕлдзӕг бонтӕ, сӕрдыгон улӕфтыты рӕстӕджы ног ӕмгӕрттӕ ссарыны ӕмӕ сӕ фӕндтӕ сӕххӕст кӕныны фӕндиӕгтӕ. Сывӕллӕтты хъахъхъӕныны дунеон боны презентаци уагъд ӕрцыд аргъӕутты фыссӕг Джыккайты Белайы ног аргъауӕн. Уый хаст ӕрцыд фыссӕджы ӕмбырдгондмӕ. Презентацийы тыххӕй у Биазырты Стеллӕйы репортаж. Хорздзинад, фӕлмӕнзӕрдӕдзинад, хӕлардзинадӕн аргъ кӕнын ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕ уарзын ӕппӕт ацы миниуджытыл ахуыр кӕнынц фыссӕг Джыккайты Белайы фыст аргъӕутты чингуытӕ. Абон презентаци уагъд ӕрцыд аргъау Арсы цӕфӕн. Мадзал нысангонд уыд сывӕллӕтты хъахъхъӕныны бонмӕ. Паддзахадон университеты актон залмӕ хуынд ӕрцыдысты скъолайы агъоммӕ ахуырадон уагдӕтты хъомылгӕнджытӕ ӕмӕ хъомылгӕнинӕгтӕ сӕ ныййарджытимӕ. Книга на двух языках. Сказка очень добрая, поучительная. И вообще цель нашего, ну, как миссия наша, да, это воспитать подрастающее поколение, привить любовь к родине, уважение к старшим, да, и чтобы они видели красоту окружающего мира. Аргъау Арсы цӕф хаст ӕрцыд Джыккайты Белайы сывӕллӕтты аивадон литературӕйы ӕмбырдгонд Диссӕгты бӕстӕмӕ. Ирд аив иллюстрацигонд чиныг йӕхимӕ ӕрмӕст сывӕллӕтты хъусдард не здахы, фӕлӕ ма хистӕр кары адӕмы цӕстӕнгас дӕр. Презентацигонд ма ӕрцыд чиныджы видеоверси дӕр. Уый ӕвдыст цыд мультипликацитимӕ ӕмӕ ма актеры хъӕлӕсимӕ дӕр. Он оглянулся вокруг и вдруг увидел летящих волка и зайцев-близнецов. Скорость их полета была велика. Аргъауы чиныг мыхуыры рауадзыныл ӕмӕ йӕ видеоверси бацӕттӕ кӕныныл куыстой бирӕтӕ: редактортӕ, нывгӕнджытӕ, мыхуыргӕнджытӕ, актертӕ, монтажгӕнджытӕ. Выход книги – это всегда праздник. Украшением библиотек они являются всегда. Но если книга не зачитана, есть такое выражение, не зачитана до дыр, то она свою функцию не выполняет. А это уже зависит от взрослых, от родителей и от воспитателей. Иннӕ аргъӕуттӕм абаргӕйӕ кӕй рӕзы, иу чиныгӕй иннӕмӕ бӕрзонддӕр ӕмвӕзадмӕ кӕй хизынц, нывӕфтыды ӕгъдауӕй дӕр, мидисӕй дӕр, мидисы хъӕздыгдзинадӕй. Ӕмӕ уый у раппӕлинаг хъуыддаг. Чиныджы презентаци адарддӕр ӕрцыд скъолайы агъоммӕ ахуыры уагдон «Золотой ключик»-ы хъомылгӕнинӕгты бацӕттӕгонд номыртӕй. Уыдон ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ барухс кодтой сӕ кӕфтытӕй. Биазырты Стелла Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Абон сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны дзырд цыд ногдзӕутты организацийы тыххӕй. Мадзал уагъд ӕрцыд сывӕллӕтты хъахъхъӕныны дунеон бон ӕмӕ ногдзӕутты организацийыл 100 азы сӕххӕсты цытӕн. Сывӕллӕтты хъахъхъӕныны ӕхсӕнадӕмон бонмӕ сфӕлдыстадон галуаны бацӕттӕ кодтой мадзал ногдзӕутты организацийы сырӕзты 100 азы сӕххӕсты цытӕн. Мадзалы хайадисджытӕ раздӕры ногдзӕуттӕ сӕ раныхасы лӕмбынӕгӕй радзырдтой ногдзӕутты организацийы нысаниуӕгыл, сӕ хӕстӕ цӕсгомджынӕй куыд ӕххӕст кодтой, ӕппӕт уыдӕттыл. Фыццӕгӕм скъолайы директор Гобозты Русудан банысан кодта, зӕгъгӕ, ныры фӕлтӕртӕн ис ӕндӕр хъӕздыгдзинӕдтӕ. Все, кто работает с детьми, они герои. И когда мы это связываем с общественными организациями, это дважды героизм. Конечно же, сегодня приходится нелегко в школах, Общественные организации появляются в разных школах. В нашей школе тоже есть и пионерская организация, и Раззаводка, и пионервожатые, которые делают все, что возможно для развития мышления, для духовно-нравственного развития личности. Ахуырады ӕмӕ зонады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Гасситы Натали радзырдта сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны ногдзӕутты организацийы йӕхӕдӕг цы куыстытӕ кодта, уыдӕттыл. Цард алы хатт дӕр хӕссы йӕхи ивындзинӕдтӕ ӕмӕ, хъыгагӕн, мах ныр нал кад кӕнӕм, уӕды рӕстӕджы цы хъӕздыгдзинӕдтӕ уыд, уыдонӕн. Мы растеряли, да. Кто-то в этом виноват? Да. Время? Нет. Каждый из нас в отдельности. И да, конечно, все-таки это объективно, что время, но тем не менее нашлись же люди, которые решили, нет, нам это нужно. Вы назвали здесь несколько имен. Значит, все-таки роль личности в истории, она велика. И я вам низко кланяюсь всем, которые прошли через пионерскую организацию, за вашу идею, за ваше желание воссоздать детские организации, за пионерскую организацию в отдельности, за Раззагонта в отдельности, за Ногдзалта, которые на самом деле смогли сделать очень многое. И дай Бог, чтобы вот тот период, который мы сейчас переживаем, а это есть период возрождения, он привел к расцвету. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у хистӕр фӕлтӕрты фӕлтӕрддзинадӕй спайда кӕнын. Ногдзауты змӕлд ивгъуыды баззад, фӕлӕ ахӕм хуызы архайд актуалон у ныр дӕр. Уымӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ногдзауты змӕлд ӕппӕт гуырахстӕй сног кӕнын. Мадзалмӕ бацӕттӕгонд ӕрцыд концертон программӕ дӕр. Аив номертӕ сӕххӕст кодтой сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны аивадон коллективтӕ. У незнакомого поселка на безымянной высоте. У незнакомого поселка на безымянной. Уоттаты Алена, Коцты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстоны грэпплертӕ хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионаты, бантыст сын 12 майданы рамбулын. Сӕ архайды тыххӕй радзырдтой нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕйӕн. Грэпплингӕй хуссарирыстойнаг спортсментӕ Цӕгат Ирыстоны чемпионат ӕмӕ фыццагдӕртӕ систы уӕлахиздзӕуттӕ. Уыдон хицӕн уӕзы категориты рамбылдтой аст сыгъзӕрин, иу ӕвзист ӕмӕ ӕртӕ та бронзӕ майданы. Афтӕ ма хайад райсдзысты Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионаты дӕр. Принимать кодта участие 14 адӕймаг Южной Осетия, нӕ командӕ в частности. Ма 14 адӕймагӕй 8 адӕймаг ашыди фыццаг бынатыл, 3 адӕймаг ӕртыккаг бынатыл, иу адӕймаг та дыккаг бынат райста. Уше соревнованиты 9 адӕймаг отобрались на чемпионате первенства СКФУ по грэпплингу. Кӕсы Шавджини с 3 по 6 числу Нальчике. Банысан кӕнын хъӕуы дӕр ӕмӕ Хуссар Ирыстоны минӕвӕртты цӕттӕдзинад кӕй уыд бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Раппӕлыдысты сӕ чемпионаты тӕрхонгӕнджытӕ дӕр, банысан кодтой тренертӕ. Хуссар Ирыстойнаг спортсментӕ ма призон бынӕттӕ бацахстой иумиаг командон хыгъды. Фыццаг бынат бацахстон, дин мӕсхват шипкатӕ, фӕлӕ рамбылдтон. Фыццаг бынат бацахстон ерысты, фыццаг хатт ацыдыстӕм республикӕмӕ, фӕлӕ ма нӕхи тынг хорз равдыстам, выступленият афтӕ ӕмӕ куыд мӕ фӕнди бынтон афтӕ нӕ уыдис, фӕлӕ дӕр рамбылдтон ахуырдтон. Соревнованиты ацыдысты, инши соревнованиты уыдыстӕм, бирӕ уыдыстӕм, адон уыдысты сами организованный. Хорз конкуренция уыдис, лӕппутӕ хорз сӕхи равдыстой. Командой выступление в целом супер положительный, можно так сказать. Призовой бынӕттӕ бирӕ райстам, аст бынат, аст фыццаг бынат. Ахӕм уровень соревнованиты тынг хорз результат у. Инурдыгӕй выход на СКФ Дженисмӕ, после СКФ та выход на Россию уже. То есть иу ступень онисмӕ уже соревнованиемӕ ахизджыстӕм. Чемпионаты бронзӕйон призер Мӕргъиты Сослан ма рамбылдта тӕрхонгӕнджыты сӕрмагонд приз хуыздӕр техникӕйы тыххӕй кубок дӕр. Ӕртыккаг бынат бацахстон, дыууӕ схатгӕ кодтон, дыууӕджы рамбылдтон досрочно, иу фембӕлдтӕн по баллам. Мӕхи ӕххуыс уыдис сӕттыныл мӕ бакусдзынӕн дарддӕр ӕмӕ иннӕ хатт фенын кӕндзӕн дзӕбӕхдӕр результат. Ерысты хайад райсыны нысанӕн финансон фӕрӕзтӕ спортсментӕ самал кодтой сӕхӕдӕг, ӕххуысы къух сын фӕдаргъ кодтой сӕ ныййарджытӕ дӕр. Ныр спортсменты арвыстой Налцыкмӕ грэпплингӕй Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионатмӕ сӕхи бацӕттӕ кӕнынмӕ. Хайад хъуамӕ райсӕм дӕр нӕмӕнгӕй, мӕнӕ нӕм гыццыл нын афтӕ рауадис, мах афтӕ ӕнхъӕлдтам, Северный Осетия уӕлтӕ сӕвджысты лӕппутӕ ӕмӕ финансировани уыдонырдыгӕй Евгений, фӕлӕ сӕм бынтон афтӕ нӕ рауади ӕмӕ Хорз уаид гыццыл нӕхи дӕр куы фӕкӕсид, цӕмӕй лӕппутӕн фенчондӕр у сӕ уавӕр, ма сӕ уавӕр сын фенчондӕр кӕнӕд, тыхджын хорз уаид. Хуссар Ирыстоны грэпплингӕй профессионалон ӕгъдауӕй архайын райдыдтой 2 азы размӕ. Ацы рӕстӕджы нӕ спортсментӕ цалдӕр хатты хайад райстой Уӕрӕсейы хицӕн горӕтты ерысты. Грэпплингӕй Цӕгат Ирыстоны чемпионат ӕмӕ первенствойы Хуссар Ирыстоны командӕ хайад иста фыццаг хатт. Не спортсментӕ дарддӕр дӕр фӕнд кӕнынц сӕ цӕттӕдзинады ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕнын ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон ерысты хайад райсын. Кокойты Анжела, Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.